wa kire gose wairire byando cia sotegerete na guturigeria ime ya AGR live gusi Global Radio nigo nago kire kima kiagera moralito kuruchisa mocha Denson rero tukoriana torena era studio guys simba ya wasi wa kire wairire bya wa kire wairire kigama nga kiense ko ire dansemeyo ensemero bya igonga tabangambia muno yeso konde tembeo inda tabia abantu bamintonga naonde iga sembeo otebanga champo ngayikwali bwate mbu yake mwalimu ndocho mwalimu Samuel Wesley yanchogoso ira sembeo na motebiri nga yambo iga otanga tubwate tubye kimo kurunisa mu cha Wichita Kansas bono litukeli lya Jumatano ni lituko limanyikanite muna lituko lya masabo ense chinga kiense go kwanera igoro yago sabana ko bobori omonguru buna korengana omontabu atokogania akomuchiro monene matukali aetire nigo tware wetera so mundu nago denye simba kuranche onsororere enchire nensabire ekiagera tingomanya go sina batu egeretiwe lakini matukai na banga mangana gakorekanire anna bomma to mane na kaigura masabo na nyambona bakoigwa bono matukaya tutracha agokwana rengani matukaya masabo naro nari ne chinguru sina abantu batigire gusaba nari chinguru ntire nari ne chinguru anda abantu bamone ngusaba bali again tungere to agatwarire muna Vespas na ne to tware ndo bine bikorunga kesha kwa imoka eyemo aseyemo lituko elimo mwaitia mwatebanga rero ne lituko toko genda gusaba mwatebania mwali bekensemo abantu bako ini emerimo bako genda bamana kuruoro rorendo batebanga bono tigatwere tosorore tubori omonguru matukaya ebinte ebyakeire ninkyo korengiye kogera mangana bunaya gose emeyega buni yamasabego kya matukaya ono ndirio minto ebinte bya bantongo karabale kubwate kananga ngayule no bono korales tu akinirete birorongo karabale bakabona ando korarankero mona nago konyire kwanyolire no ne nyange gango kumnyakaro bwango nariyo tariko genda ono bono onkora inyora tintete gotebanga binte bimbiyo mbiro ekara barayi batari kuroberia abantu babikole abantu ngo bikora bari nabo umuntu akorana nabana bae n'umwako no mungino inyumba bateba bana bana rero tukale erongo kesa tuli wiki yengi maga mone natuiwe okorengia no gotebanga abantu ngo kora barebo abantu mbo bwate chingaki ebiro chingangi chiro chogusaba mando tomanyete gitabo tomanyete para tomanyete chigarime tomanyete chiko gogocha oyone na lya ukore shift aliyota getenga musabe abana nali baraire orocha mangana ya ensi ya maikongo nyare kanire ano ntirio minto usama sabali bona chinga kichire chia kabekiru chia kora hemere monkauka mugano no le ime ya bibilia omuntu yo male kubolinga babani bakule baitirwe mbayo nchukwe kantigalete lija agatebuga ka tiangoro kimbalenga bale abahanga basumba bana abange igabantu banyasa embaro ngosaba bale chigali ngosaba bale sichigasi ngosaba bale asigisimi ngosaba bale asebirengera libyabo no bale okwanera gosaba ase asogotoka asigisimi amatuka ya technology ya chire mini wa igitongerete aroni onsirio tabirenga na abakwaniriwe abumwensi saba sisini twatabirenga mbiye matwa moigwe mokoyo na Nairobi ya twagosogirie bano ande tara agenda kanchere tiye guchika naroko teli yego lira bego lyanyu geteka bagana kabere abantu bali bagotirimboka mamanya naroko teli gweteka utramotego tingomanya sotoka ruayo minto George sante sana Vero na boigo yo minto Teddy akurunga Samlex nyakinyanya Isaya agotebanga tigomone na basisini actually ndari wa sesimia otebanga. May God bless you brothers listening and watching you clear from Keumbu Kisi, Kenya.
amasabo nare kifunguo to heavenly kingdom na bagoteba na Lady Nyanduko na ragoteba ngana botole Evelyn Eve Winnie Kwamboka bonsimba tulireti bono okwanera amasabo ase enjira yesimi na bantungu sabale technology technology yachine taracho okwana technology ye nogo sasima lakini leranto na bakumirana ase chisimi elinde banyara ko bagusaba ekero gotenene kanisa abantu babwata chisimi lero gotabanga igulebuku na bali mu bwata chisimi ose chigache tibunecho igora na inu masome okolengia abantu go bakuyigora chisimi barora chibugwe kanisa ose ogonyora abande baikire social media murandi ole no ngotumia bali byonsi ngoyugora bali buku abandi ngoyugora bali nonyano bache barakuna bando text yo ndokwanyolurwe kanisa aiga injo ntiri nkorandiale jakre korandiaiga elinde lakini ndo ntiri mitumbara no maneno manyete go ngaki amangana yale no maneno manyete igo aso wenge litukeliga dia Jumatano iganga ya itone linga ensengima igebekane tamo masabo asomoro buri bwa masabo komo boli omonguru nga watulindi watukiri chumagati na bono ngo chitule na ende gotambuka gochiase omokubye gochiase nyongeza elinde tonyale ko gosasi mano gwakera ngambiye mono goteba igoro ya masabo y'chumagati abantu mbale batali gwaka ngambiye mono baire tenga kero kindi na sichinguru chiabo bale moyo omuntago omubasoka no buno liyo naruko une bale kwanyo ko monto mana gata bamura onyentale ngenterebe giata mata monterebe no mokon monterebe uno mongaini ngai gwachire ngai ana endie gali ya matuka mange ta kumanyanga talihere no moneno mubwera igo oika omuntaire chingaki wakerenya sa ngambia mono andon tirio minto igo na alikuno kuligereriga nkabolinga omanyete nanya Yesu omanyene oruwete igoragacha ekeracha abana bamwabo mbamumanya aboroki babaye mbamumanya abakabe kanisa bamatuka ali mbamumanya nanya yo murariti omanyene okurukunga Yohana tebetenga ngo chali tinko bana numusumboye na era tamumanya oroche karabwatira agotoma batumba ngachango mumubolinga nera buli ine na yulie bata betogo na buli gosetukanyete oyonde ntokanyete masia ondogoche ibona ngano eno yore kumuraria tamumanya ibona batanga na bokora rio manene serious ogocha kwa eto manyanga nere gose tuwe aligani ase litogoliria anterior minto omanyete Yesu isegocha lero ante babuna nache chega bategerere ba minto Yesu yo tokoralia ekanisa tokwe mugoneri no mungao kurwa se Yesu litoganyete Yesu litoganyete isegogo tebanga uitwana lete no liora se chibicha Yesu yo toganyete isego ikakurugora iche ntokumugania sikanisa jitu turamo ikaransia body ntokumwariga ni ontirio minte kiagara na nkoratekerera ndanto na bagukwane kanisa ali parking lot nkoratekerera ndanto bagukwane se body nkoratekerera ndanto na bagukwana eskaro ikaransia se gasasimiro kyo monene nkoratekerera ndanto bagukwana se chipati karoba umiranire gokoranga Yesu isigocha igo nanyane karo togukwana toleme surround iga akomukyo koboko igo kumutuma adango imbona chakara mutika tokumutuma ntoko mwako bakikiagera erega bwata maberama nakona koligererio ntirio bitomoga no Yesu Yesu karacha ntu abwata barandia ntu abwata balisia ntu abwata farisayo ntu abwata bantu bibirenge bibyonse aboroki bamariko bonsi go bantago eji province jibuku ntu abwata bakwani abanene okwani abanene igo bari como question kirege ntale gokora bamuri ngai mose karanza ngoga bamuboli nakyo kubwani umuntu esabato
ina kia wora kuba bagori obari esabato mbesi bino ana maboko ngaki kwa tukwata byo muntu bogorie gasero kia esabato rindo kwa matabia akore abogori omusigo nguri esabato ngaki kwa buna machika musa naki kwa kole gento ngeli banchite no ana kama igo kire gento igo bare boke lakini rendo monyete na barabumba bwateri ko bare ko bwati no naki ngote balinga yesa karagocha Antubona gantu gata machiko turamwe karansie bode tomote bingo toko matenga soma kanuni kanuni church manyo kanuni ge goteba ntrio minto manyete yeso yesa eso cha kanisa chito karo batiko ningo karo bakwalga nona baga nigo che kanisa nduate birogo bya bosho nduate birogo bya magega nduate birogo gete byo moito nduate birogo bye bao nduate na kende kenga kebunigetega umudiko ni agukuligereri gabuno kurwari omanyo yawe karanza asegete oyawe karanza bosyo yakoberera mayaga abantu mbarontirio mintu tutano kwana no koboko yesara ile chinga kina barabwe se parking lot mungwano oyo murandi yo mukuro ka Davis aga tumu chika ni seyamo achiko bum pastor we kanise yo gatebanga bono inwa barisi aligani chinga kichoko randi eli to nga divine service ngoma yose endeteli divine nga divine service yake aga batabinga inwa aligani chikere gento mokole mutuko marandi arandi ko randi wo ka kurmaega paka motwe ona kaboka mambia akaenda ga karansa egete ye kanisa obege tama chanja agachaka gusabirera agasaberera abantu baeta ensemo abantu bamuligereria baeta ensemo bakagenda bagasoe kanisa ime bagatera bagasangeria sadako mugano gwa abantu yo ake bunge ekyo chachi kwaye ye gotera kabisa abono baganyito umurandi mbaramorora umurandi uri akamana kuruguru usikane namachanja aria akagenda mpake pulpit abantu bakamanga bari meje go chumutu bari meje go chumutu ngakito karato nyerusi gaiga abantu omorera senjere kanisa ime bagotenga ntega tore kiaga kara murandi uri akagenda mpaka mutwe akabwa tariko ndaga kwani abashiriki kama na kurwa roro akarusia machanja bari agachaka korani abantu bakaumata ekiagara bamonyorire geita bamochecheiri bagotanga igesiti neroche abasigari mbamanyete ng'omuntu nare gawe karase barimere kanisa bangeri yango kyande yame mu yarusi wabadiko ni bagatabigunga emeremo yeno nereriyo nyimutigete bago ebarimere geita gie kanisa igo bono akera go swakurandi abantu bakaumata bagaichana bagakuminga ndoche nabo togoseria abageni bagocha se kanisa inchira bune igo no koroto taringa na wate banga yesa isegocha ntoko mugani kanisa yitu na kero kende ncherara yasoke toko badenga manyite nchera owe yasoka ga ngayo yasoka uchi encherara akwane no manyite mangana kyokurusimu sara gende no nyanda nchikulito ko boli na kiagendo ngiagenda kulirancho ngiagenda kulio igolende asili tukeliga no goitaberana nako create environment yogo sasima na gusaba elinde yesari kandi gwa ase chinkoro chitu lakini atarari kandi gwa chinkoro chitu uikoligere linga na ki arinda kore mirimo yao biya gusente benga arinda kore kohoro kiango kolire mirimo ase nkoro yao nje na tore na esimbaga uikatura arigana ni bunya erinde Yohana ngoboria karari nga kibono kona ngata no mwanche to monene uyu utana korora nchwa enchende na omuntu mwanya bantu tuli na yega igokoni ngora nga kiamangana ya uchiaba no kero kendiringa na lyo mali okwana ya technology no gosasima nga ichigo uchiramo nga ichiko igwanana nga kyorojo bujamboro kyagara abantu mbale bakuyigunga WhatsApp ya chiri bamura ekiombe getengere WhatsApp kerusie kanisa bantu mbale bakuyigunga ontiri na Facebook oyo murusi o kabisa batenga Facebook on saitani bantu batebanga social media saitani ono social media inogo sasima 21st century 2018 nga kiego chaime anela kira kole mirime yegendere ono ntrio minto se nkaketenga no nyambu na batagerera ba minto batotegerera tega una batolige tinainde en technology
nyekere mbe batoroche timanyiti nyekere ngiye buna batoroche timanyiti kana gotoligera abo jumbe ngo soma toli bwangwega bono gondo chenga aboko yetumeka gukora mangana maya ana aboko yetumia gukora mangana mabe kininde no wachora kwa onga lero ontiri mintege ntute nara goteba asa matuka ya iga kanisa monense igere neck to neck echi kominyokania neck to neck echi shinda ine echi bono muntu nonyane karari nsa ko bolinga nduche batuge kaine bono birito ko karense ne vie kanisa bono igere neck to neck ikanisa nense anya no moroberio ige neck to neck kirigento ebintu binde bisini ikanisa bono tu abera abantu babwate chi protocol tobera abantu ontiri tiganda ara etani ndachutanya kangana kamwe gateringa nda against yakangana ku kwanango ngogo tebinga ukorandi ko chaka chinsa isano iguru ngogo tebonga goika gochakire gapo nale ngogo tenga gochaka chinga kichama bingo ko mo ngogo tenga saba sukuru kecha kenyisa tonero ngayo soma ngebungu kyo soma boy ko kya bibire ke goteba mangana bono morandi oyomo akabeka marunsi akasaba akengata buno tuwateba akakora study y'abantu una bakora kigasi kisikicyo akanyoranga kinsa isano nari aranyora abantu abanga sengenjo ya ibada akateba tuwacha akakinsa isano iguru igachaka nomurandi ndakagenda asakite ko koremeremo akanyoranga andoje nga kinsa geteiga na kituranyora abantu asengenjo akora entogete akatebunga agantu anakokorekyo agai iga eto narete gocha mande iga igere igo tuabera abantu babwate imegire menge 70 bisini paka okonyange nduko igite komanya buno kwake manyete se kwake rusiti nkomanya muntu tago korusiora no maete binte binge tokagerete ngane bukwa gateba nenjera to bi understand it enjera to kiniri na se to kinirite una bono akero kurigereria chindagera abantu bakuria una bono kusiaria abantu baria babanje tege chokero sana nyama na nyoranga abantu bana na bakuria no ene bunda kwaba sekera kabisa lakini sukurigereria mbale banjiri igo ebintu biri na se okinerete oweso kawaito na senginja se tokinerete no na borio yomonga ntoligo tebia basubati ngababeke chirongo sekende lakini ngamobolinge erongie na kiagoro kana ngabeke ene ya basubati nkigagera tayo asengenje njerero siri ige binte binge nenjira tokinirie nenjira tuanalire kero kendo gochiko birigereri buya kwanya ngambi bwati basis ene onje samariko lakini nenjira toirete kuna wone ngane yigwa kwana nabo no murandi onde na yara chita ganyoranga naki abantu asibaruete niko baka twalire chi bada ibire amo saa 12 chiamambia ni ende saa 5 ona abantu aba akachakororanga ng'ingo baikira bonsi kiarera takora ibada ibire agatenga bono muacha saa 2 na nusu elinde saa 7 saa 8 twarure kanisa abantu bakamana gochaka yaya umanyete oruga umuntu yo otoranire nchiri osalirie kanisa bako umuntu agotanga umurandi kanisa yitu ya salikire asengincho yo goncho rigeto tage otatageti ige minton abauchinga kichende bigo kolekana asengincho yo bujabwa abantu lakini kasengani nabo retitangani egento gekoreta yonsi technology yagalire ense yabeire kinyoro village bono buna ekerongo na gosoma kuruchi nseme chibunango na koligereria oyo mintokuru Westmont Center Machakos Vincent Nyango oyo magwa igago tebani gatubwate tukuruchi nsemo chia Westim de Center nsemo ya Machakos Samuel Nyayo kuru suneka agai suneka form 4P oto so vetenere mbiamono keima ma Justin ya kundia gotebe merememi ya kingma Naomi Kerubo randi nchiri yuka betleting na bagotebe moriasi wondali runi na boigo na post onkwae
abana abantu baturiye tukuru jinsi amonye chinsi one gento ge okorekana ga live igo kero chikaine nsingima ukurandi kuri kanise igo okorekana nsingima engana gwatagete ko ruabuna bona abantu baito chinga kichirie para yanyu gete ko chinaruko etwabata beti mapema nge para yanyu kire ligi alternative road no era amangana maji ataracha chinse mochini bono abantu bakamunyoka bagunjire igo technology ekerere impressed ekere gwanchirwa na be ko begintiki abarandi barongo nyora ngabonere kayarore no ere simio montabwate go sene bibilia go senkende no ana matera ya gotebanga ya abantu bare anti technology yani batagetinga tomenye miaka gete tayo mona igo technology ni gintiki ya lakini kede gyonsi unawana no eno bokimo no bokimo no biyabole era bokurusu kwa masabo lakini naende uboli bobe na waro kole tobako okuigo tamano amaguta ya tokubeka chingini nama ya sana lakini yekero kunyabeka mange na abantu bakairinga ne sukari kole to urire sukari akomenyanda bakopanyanga na amaguta by the way amaguta na ara kole to urire sukari fat na ara to itire igo bono na sukari enengi lakini naero nyeri bobe newe okurwali igo kende yonzi no technology nero nyitumeke bobe buna ora atumeke kende yonzi bobe na boge gotwara matharai uno so Facebook na ro so aga urigereria antu banda bagatenga tindi bantu tindi people ora ra chibicha otebanga bamuronere lakini naende to bwanda to yantu baitongana ki ire social site aba bakoro chwa bare virtual friends mbali te real friends igo ase social site buna Facebook abantu tobwate biyabona muntu Kenya bali Fred Bwamishi abantu tobwate go bare virtual friends enjerende ntobarochi etwabomera ase media no kabago tuka ekero kini mwana komanyana ngora bono nabera toko busani omo bwabyokire gosubobere lakini ire social site ko be social site tali obo mabole real life enjeranda yake bichandro kanensemo ya Facebook nengao nenjera imenyete nengao enjera ngoro kana ito dali ke Facebook debingao nebintongo kora nebingao igo ene social site lakini nengelinga technology na bego tumekabuya asokorandi nchiri asogwikera abantu boigo asama tukabwango iga gosoma no ene bitabo tutale gocho wikera ono buna the series ya bya disayo bwichisi byonzi bi aboko yenyo naboko download bosa obinyore ni dosome go technology nengentekia esimba ono mutagara lyo minto na batoko na tanga na batolegiga ande mbya muna asengencho tulikero bya mangana aya naboko andra gotonyora iga ACGR karo otumogeteiga naboko tulikero uchumbe yao na batoko yasoma igombia mone kia mwende to tutegerera sembeo una Cornelius Woma agotebanga gendera buya mimia ka teach mabera agoro con Fred Amisi tore me kia baba maiga se bonji esimba no toramo matenga manena bako muya mono keima Sami Onyanja tuate bire mono ando piani liga ko yububia Sam yamone mermo kora kurisa mchana Nairobi asante sana bono tutarakura kero kende lingana lyo mwelyo timanyiti ntua kwanera obomo bwabana bomonene engakiri go twa kwanire nga obomo bwabantu baitu lakini tukanyanga still obomo bogoja on the basis ya politics mboli komenya obomo bogoja on the basis yo monto ya moko gain konyoro bwaita we exploit ya bande obomo mboli gotigara bori moyo obomo buoka boko genderera no buo monene ubwanya sae akobeka mantamo nakogeranga bagendere okore mirimo yaye una kurengana obuya no bwanchani bwaya bole igo andonsia se abantu bamonene bale asiri tukeri igo toko basigitanga mugenderere asomonene una pora goteba in as much as possible tema komenya no morembe n'abantu kwana ngolinga ne linto tarakwa embora na lote bontiri tonga karo
unatonda tukubasabira abategereri ba mintase mbeo gaiga aini muya mona singinje mwanda tukusabira singinje yo gusukia emirimo yiga totanga tuomane n'abakonye kero moko base emirimo moko base chinkabu moko bandonsi tuandere kuinyora naiga nontiro mintate biro omo totemesi tokonyara elinde katuganyere tomanene bategereri ba mintuntu banjite yabona baba Mkenya loved it from Minnesota yuka betleting agote banga biyamona musiseni wekingma musiseni we mwenzi atinga ngora ndara ligereria babiriga baba John to bamu abakurunga Gideon Walker na era otabire nga mangana biyale kurunse muchada Fort Worth Gideon dali na moteba ya Cornelius Boma na mote Dave Bib Mfalme ngona ndendigereria no yakurunga Brian Mukaya Abraham Nyakundi aya ndago nkongera ko soma Justin Nyakundi na soma Samuel Okech mbi mono ke ma lidi nyaduko kromo ngende to toligereria na goto nyora chinga kichonsi esimba na ntuna botoko sabera bantu baitunga tema buna abokonyara andonsi asole bantu babiri batatekera bomera ne itukerio gosaba tikakwebeke nse amagota banga anchera bongo sabuane yena bogo sababuya na bogo sabaya buyeka lakini naende soka musange na bantu bande webera ni 15 gotabanga timotika gosangerekana una engencho yabandere na alias twa kuna kengo obomo otema komenya no obomo nabantu bamino buno konyara tema korosyo more abantu mbale bakana siteka ibirisa toiga baturubaniria abantu wateke ukyo kyo turubania abantu kyo watanana okoranga mbuya twalenga kome simba muntu geto weta katia ngakagicho tamo involve kurumo chakano yo ntekingeyo nkebekia igo solonga sia talengo atabe kokoboko igo entongelinga abantu baito temeko bana bomobia na gotema korosyo morembe tugene jinse mochia maikore rosyo marembe ga bwa somenyete ya etokeni nkore rosyo marembe tuko bwasoke uchi Nairobi ando onsi asoso ga kurunka rosyo marembe nabantu asomenyete kiagera nereganga yomonene tia kobanga nayo gona gwetana atani abantu abantu bakora batanga aje oli no munyabitina oli no munyayo oyo batanga temaroro goikabuna goteba gote andi kwa mara goiko gwateba exactly runa bamanyete monta ko manyete kapisa go chango teba ali kana andi kwa mara kugwoke gima monta matengo runa ko iguru muno mangana ya kuru muno ana makongo o mara tebanga oyina bale obeke chumbi kabisa tema korosyo marembe tali gotagura abantu ntombale bamura barago tagore simba enga getwa gatengo bamura no nyale ko ngage woke byane bitatu ngenda tukora neri kago na wo igo rosyo marembe asomenyete nabantu bonsi tigawetani abantu na ringana lyo malo tikawe atanana esimba abantu baminto totiwe atanana nabantu bana abantu mbale bagata banga bunje tingo sangarabo buna bono munu ito to kwana ndana wata banga nje tinde mugusi ndusio na inde asaba gusi ba komera nanga bikori busa on abantu mbale batatageti komera na bamu abo batatageti gosanga in fact no ana marieta ya ekigusi injera bako yakwana batageti koroka na saba abalindo ntirio minto naende antes de to base to twaro munguso ntoko gara abantu byatana no kurwa story kera sinaro ko wasinyu ko bero amta ya tindi ko bero so iga na to wasinaro iga abantu mbale na baro enjera bakoroga na baro gose na bo abantu bako gose paka sasinya ko uchiko bero igo tanga ya tiga mbere mwana boire ko bakabe bona okay igo inasmaji totagete ko bamo nabantu bito bateme gutwara omunguso untirio mitu no nabantu mbale era una kwa mumbera no kugamba abantu bande ryo era no kumbura ngakinyalebe antebeti ngakinyalebe bakumanyire ngaye no bono ko nyange kamba sembo to ingoro totale ye kamba nune iyo nabe kugosinya kwebeka nsemo nabe kugosinya kwebeka nsemo abalende asmaja sto ko bera amo
tigatokore kerige kogera abantu batwara okuganinga kangana ikirasa ali tobera amana bakonyora basemi kuruoro lakini naendo manyenga oyo mto yukabet latingi agotebanga nabo igotiga abantu babe nobomo Wilfred Obach igagotembe tu sela na kuona be blessed you guys bono ingana nira kwa inga abantu bamitoto be nobomo lakini rende naende ntubuna twakwana kuruma yanke obomo mbore utabua the basis utaira banta bono ndatebe bintu biri byakire bune scam obomo mbore abantu bagoteba internet yo momontu ara abamintu bande bagoteba ngo obomo kisiasa mbori go chibwa gendare abantu bagenda ngo obomo baemetinga abantu abaise gochega ninyore gento geto kuruororo ingikirania agenda ya ntagete ko konyara ntiro mitongo mbukana musinini akaro yesa alenga sense abara ibe kanisa bali kolika chi flyers bali ka chi posters bali ka keregento monto ta koroka babe kamangana television ngo mukutano monene yo okara segeni yese karare gweto kayakare kayagweta baminyoka batanga nororo banyora bakazagaho je kolino muteguro ngolika lenge poster nga inkara segete iga nabuboka bakomuria in fact tale gote bantonga ngojana segete algo ngoyo weto kuchikali one kanisa yo boya utigati abato chiko mukutano tolike tutumye chibasi nyinge kolika chi posters tutumike ko kora mangana mangi muntu tacha noyo inkiaroje se toratali ko chomanye tenga neli bagali mupolete ene point ene sana inkiaroje omonguso omura musore na kwananga ko menyeta sabantu tema gutige legacy tema ko menyenjira abantu bararigire batenga bamura mwana nabe buna nyarebe nanje gusingo kwa ngubuna nyarebe na abantu bana kwegina bill moisonde gram nunyorete bana bagatabanga murandi yo ndabarandi sana abantu bagotanga okolire nchiri amuntu atware kuba no munguso by the time ngagukwa elinde toke ng'abantu nguna gotabarenga at least kera nabo Suleimani yagotabanga amakorwabo igakobatunya ona antombare bago gutwatabanga at last twatumo danga twatimoke agitali ko kaneri bobe twatumoke danga agitali bobe lakini twatimoke konyo togeti one toke nga tobori buna nayo manyete kaniso gochi abuga sole tenda some messi yesimba to mana kwa na linga nelio Wilfred yata banga tiga to menye buna ba Kristo na ende toro kyo bo Kristo boita se bikorwa na lyo torangu se abarare no borabu bo maneno ito tatoli bara sande sana ron simbia mono kigima bono simba manto bare babuate chikanisa bagochi yawo ekanise yo egente ke kyakire bara ya Narok omwanyuko ejiche anyuke emburanja to Houston kwa rore kiaba ndo Moscow Houston yagatabanga tinyora abantu goche kanisa ya amana batanga ya na intumanyete bagaje gutuma mangana kurumaya abwa se kanisa ya ese kwanyuka bona iga abantu mba feeling ba misirie kanisa ya renga it's a good point. It's unfortunate nga jikanisa tole nacho na wana abantu bare jineiba na magacho kabaroche ntwana ko batalira tomanyiti ngoyo menyetangere kanisa na twara bakongwaru wale agocho kurangerio muntu line ndege o chamba kwikaho cha komororo mwire nyagitari abamure kanisa oro bagensemo na na maje mutana gusabanga muntu nari muju yanko wanyamaje musiriki naro gochekera litiko mwako mutana kole marakinya agotaino ino musiriki agwenga gocho le kanisa bo nganje no musiriki na nagokorora ngaye ndo komorora atari e group eri y'abantu baliyo begete ngabo nabo bwenda koroka bamura ugwanjiriyo gono kobe lakini na smash ya na abantu mbaro maite na barabu umuntu agochokira yantari kwebuga buginkene ndi yonsi bantu batamanyi gose na unabono umuntu nabagosira muntu asire kurunka otamanyiti ngana achetema chukuboli nganyale boli bono osire rabo ndi akohene ndi akoreto boli nganyale beki nyale narenga asengi njo muntu nabachetakare embuya talingo jo kwimanyikania asigiro umuntu of course lakini then at least twara abantu babiri batatu bakomanyete within tarera abantu babiri batatu manya abantu abwasure in that nonye no ruororo abantu bakomishi
tire antu bacha kurigariginga ngoya bono mogote nga mo maete bate banga bono rirorio tiga togote nga no maete nyare burio kenye oyo bono no mocho koroye ngi hacheta ona ni mo wanso kumanyia ba ego nengendo kyo kumia kera mangana muna yabeire kore New Jersey kaba New York kaba Minnesota kaba Texas o kaba Qatar o kaba nonsia sogoto ko kaba Australia o kaba Canada andonsia soro kaba Nairobi o kaba na Kisumu at least tema ko manyo monto mababe ya ebinto biribia kyo sijiri ya 207 no nyolete ninyituna mangana arenga mabe bono no ana bantu ko chakoliki gwanga nyarebe na arenge oiketo kinga bantu mbako manyite ngeno rashikiti lakini bono nari ibintu bina manyite abantu bande mbamanyiri na se bamenyete oje ko nyarebe bono uruete nga ngayachite bantu mamaiti moyo kale no hataligo ngiba ko chakera ko bwati ko igo mekani impact kore moyo na ingana nero kora tabanga goika ingana gete kore kanu yesamana koroka Oi contribuimento. Bia mana soko amana intu tiga some mes yo moerio ron sia gote be kanisa ne kanisa ne ke onga bali moreo kongia ama sabo botambe mtoruni ya ne ke onga context ine ngao context ine lingana ki ne yamba banchore uitande teas ne ngano enchirende context yeke ungane lingana ki tikakolegereria abantu nganyale bochaga ari na rekini muntu no mochenuare wanse kumugambie kiagera it is not you okogambie oyo okogambie nyasaye egasi yeito na wadanga genda mupakora aboroke igoriyuka moko babatisa teligo tanga mobachene muntu teyo wachenunde talinga mole tabanta abachenu in fact moiso ko abachenu moiso ko abanta very clean aba very holy mogo chakanisa tanga naende ndo yoga tanga iguru tokali tanga tuachire igo tuakizabutinga ense yetoreiga na ekanisa igere kiunga in the context inga na bekoleta maga erete chinsu igaro tu amanyire igo intwe tali ntuto cha watanana omurubio manyene na aro oyo ko net obwate net omanyene net ero uja kunyigorate bengari agageri ndibwena ati litugute yenensu nyebeke nsemo lakini abantu bonsi tiga bacha somana mbia mono ntriuminto ndo etana isikoga atanga abantu bali bakogende kanisa na omureiga ngana ai wasaliko gende kanisa ngai gwata gitachi ese tigache kanisa au mere yeso amagonye kiagera gari nonya gitari anakumwaga changara umurwira chabere isikoga motenga bamura erataro nonya gitari aragende anakumwaga abarwire tigabagenda nonya gitari egwodi bana kurigerirwa doctor nene kegweta enyore ngambia abarwire twensi bitole onde teyure machenu twensi gotorabanya ibe monto karama ngana isikoga moko borore kanisa ngana urinko gedare kanisa ngai mugata getachi igare ko bera isikabu akoleki nonya gitari nonya gitari bia mono mutegera yo acha ke kunyumiti shamba isika ogokwa tigaminyo kenya gitari abantu twarwarire twensi ncune chugurube in fact abantu bonsi bitorabanya ibe njwe kanisa ime that's the only place ura umerana na Yesu ena bora manyora ndonsi lakini igago tebanga gakobera sigitunukia yegecheno so ekaru ya gotanga no aro seti obenyo bwae abantu tigabaje injurioke kiongeke no togoichora erinde nyasana gotokonya kero kinde era bokonya rango chire bwango igalende na bokonya oro chire bwango na in the process akino etu akolire no etu akolire Wilfred yagotebango moralia wakwane yake na umbe mono sisini wa kemiongera gotebanga I love it from New Brighton esa ya Minnesota bono gokwane rega bantu bale bachiete kuiba etu akolire bantu bale bachiete kuiba bagatange simba lero gwegatonyibere bakagenda bwe simba ameta bari barosiri njere getere karo bakuibe ngombe bagocha batange simba nuri gite tenerabu bona ekana goita chinkobi ana wako ngo ngara
omonyena kara ira gwetenga eye kobeke sikano era bweri kumbe engombe wasiwiri kwa oyo no jane jagi ona kunyuru nge chururu mondo engombe yana no era bweri by the time wo gojo goboka ya kiete kare obo ikono buomo ona abaibia bakangenda koiba kero bago ikabwe simba bakanya simba teyo bakatebanga ntagete togende lakini yange saba tomo basoiga bantu ama etinga chinga kiechi naria batali gotoka tenga ebono ko gende kaniso ikaranse ikaranse oligererie libago ika ange gukura ombekere sigino ntame kuruga nto bwato jamerie kagenda ikaranse njachi ne batenge kengenderete bakate umuntu oyo igati gato bwato bono no yo ndaka mubwati era kagenda igati gabono to bwato oyo ndaka mubwati bakamubwati bonse bakagenda bagayekaranse. In fact yo kurandi kuganza paka liyo murandi akorangari badanga pakana modu makatanga murandi tikatokote kene gaki utarasaba intunguna tolega mwesi batwagenda kuiba nali bakale kweresa rumugano igo muntu nabagucha in the process inga nkenda cha koligie kanisa goso muntu ye nabacha karu mobe unaro mobe igo aumerana na Yesu amonchurabo igo ntuntu bwati nguru cha gotori ama agago nsitigache kanisa ama banchoro nsitigamere nengano intu ntomanyeti engano nereri ama banjore narari ekiana ntubwati ko bwo tonanga ena kimona weso kanga bono no linga zine pai maringi intolote abantu bakore bintu mweneno abantu barochi ni batebe ngata kwa isinya sa umanyete nkoro ya nyasata getobo cheno lakini na smart nyasa aroma cheno na ndata getawa cheno it is not our responsibility, is not our part komanyanga ni woche kanisa chimbu cha anchirichi tochaka ko mogambia ekora amanyambuya lakini rende egasi otali ukoga yange maranga sisi ni uko Nairobi mukwajo senyari mumbuya ma linga nali ali omali mbuya mono mutegereria singincho dotegerera ando monene uyitiga basisene mbuya mono kengima abaria kero kende lituko litangani mu abaira mono ntu asembe oshe mu roberi obwa baguse Global Radio malitana Jeremiah oli nontiri ime ya AGR Life no yo ni gakuru kwa Simba ya was moyoka ulinse mo cha Denson by the way chinga keno ade Denson na ade no toko na Denson ngo kara coverage mangana makega elinde kora bwatera tole news ji station chiama igano toko minyaka gochina antora ramanga na bera to lakini tuago kireke makwa bera mona itu ase chinga keju chinke actually chirinke tuara bera mona Judy Mosoti mukwajo sanyari mumbiye mono kingma Moses ni wekingma no manene au monguru abenain biamono wika na ile chinga kichinde seseni